Maannalu aallartiinnaleqaaq, maannalu aallartiinnaleqaaq. Meeqqanut annernut sammisitaq, meeqqanut annernut sammisitaq. Takusassiarlu taanna ateqarpoq, takusassiarlu taanna ateqarpoq. Sanalullutalu niaqorsortaa, sanalullutalu niaqorsortaa. Hej. Tassa ullumikkut aallakaatitsissaagut ilissinnut. Tusagassagullu sammisassagullu arlalissuupput. Eqqaamasara malillugu nalorsitsariussaassaagut niaqorsortitsilluta. Sanaluttussaassaagut imaluunniit arlaannik aallarniilluta. Taavalu aamma angut ilisimatooq 1500 qiteqqunnerani inuusimasoq Italiamioq soqutiginarluinnartoq sammilaassavarput, taassumalu nassaarisimasaasa pilersissimasaasalu ilaat qalipaatigissorujussuaq takujumaarlugu. Taava naggataatigut erinarsuutinnguaq tuluttooq aallarnissavarput, tulliani nanginniagassarput. Siullermilli sanaluttarfitsinni sulerinissarput immaqa paasinialaarutsigu. Ja, aluu, Aapili Sornialu. Kingullermik sanalukkassi pinnguaat naammassivarsi Nigalik Peeruk ikkutakkallugulu. Ja. Taava maannakkut aallakaatitami tullermi allamik sanassuugut, sanassavarput Issiaveeraq. Taanna isiginnaarialerussi arsartunik nassarsinnaassavarsi nikorfakka tannartaqimmat. Ila. Tassunga atussavagut kasuk 115 centimeter missaani takissusilik. Taavalu 16 centimeter missaani silissusilik. 3 centimeterimillu issussusilik. Taava Issiaveeqqap issiavittassaat takissuserissavaa 45 centimeteri. 16 centimeterimik silissuseqassalluni, 3 centimeterimillu issussuseqassalluni. Taava niuluisa 35 centimeteri takissuserissavaat issiavittamisut silitsigissalluni 16 centimeteritut. Taavalu uppeqqajaannginniassammat qeqqatigut, niuluisa qeqqatigut aamma qisummik ikaartitsiffigiumaarparput niuluisa sakkortusaatissaannik. Taamaalilluni Issiaveeraq assorujussuaq aserujaatsuussaaq. Kikissat qinnikkat 4,5 gange 45 millimeter atussavagut arfineq-pingasut, taavalu trædøvler, tassa katiterutit ulamertut arfinillit aamma atussavagut. Sananitsinnilu qapiut, sioralik, qinneriaat, pilattuut, vinkili titartaa aqerluusarlugu atussallutigit. Sanaassamut tunngasumik apeqqutissaqarnerpusi. Aapili apeqqutissaqarpa naamik? Ja. Illit Peeri taanna sunaana? Ila naallioqaanga. Una uanga iluatsissinnaanngikkaanni sapinngisannik immaqa takutitsiniarsukkuma. Aap, ja, ja. Tassami niaqorsortilaarniarpassi. Ja. Una uanga sapigivippara immaqa taanna iluatsissavaa utaqqiisaa. Aap, ila. Uanga meeqqanut massakkut. Ja. Nalorsitsaarutissara suliaritinniagara pisariaqartitsivoq pappialannguamik. Imatut. Angissusaa peqqutaanngilaq aqerluusamillu. Ja. Tassalu meeqqat isiginnaartut immaqa ilaat peqataasinnaassapput. Tassa nalorsitsaarutissaq imatut ittuuvoq. Aapil Sunnialu, sananiarsarissaasi imatut isikkoqalersussamik angissusaa peqqutaanngilaq. Kisianni tassa pingaartuuvoq toorneq uumallu ammalortuliap sananeqarnissaa aqerluusaq kivinngivillugu. Uani takusinnaavarsi immikkoortillutit suliariukkit, toorneq suliariukku kivittariaqarpara una suliariniarlugu. Kisianni naak, kivinngivillugu Toorneq ammalortorlu pinngortinniassavasi. Takanna. Aajuku aqerluusat pappialat oqarta minutsi ataaseq atorlugu misilittaasinnaavusi, uagut taannalu immitsinnut sammeriussaagut. Ja. Eqiis. Aa, ja, ja. Galileo Galilei taanna aallaqqaataani taasara ilisarisimaviuk? Tusarnikuuara kisianni annerusumik ilisarisimanngilara. Immaqa oqaluttuarisinnaagaluarpat. Suu, tassa oqaluttuarissavara ersarinnerusumik erniinnaq. Kisianni tassa taareersinnaavara imaannaanngitsorsuusimasoq. Ja. Italiamioq angut illoqarfimmi Pisamik taaneqartartumi. Ja. Tassa taanna napasulialik equngasorsuarmi taanna. Equngasorsuarmi. Ja. Ja, ja. Det skæve tårn i Pisa, taama. Ja, tassa taagortarpaat. Ja, yes. Napasuliaq equngasoq. Massakkullu suli takornariarneqartorujussuusoq. Ja, ja. Ilaatigut oqaluttuarineqartarpoq tassani ujaqqat angisutsimikkut nikingasut nakkartinnerisigut paasisimagaa pinngortitami inatsisissaq assigiinngitsut. Tassami angut taanna ila kakkassimaqaaq. Tassami. Kisianni tassa oqaluttuarissaaq kingusinnerusukkut sipaalaarillassaanga. Tassami. Iluatsitsivit? Suu. Nutaamik pappialamik tiguseriarlutit. Takutilaaruk. Takutilaaruk. Ja. Massakkullu tassa malittarinissarilluassavarsi Sunnia. Sunniammi una suliassiissutigineqartoq iluatsillugu oqarpoq. Iluatsivippa? Tassa taamaattussaavoq. Tassa suliarineqarsinnaavoq toorninnguaq una kivinnagu avataatigut ammalortuliussalluni. Sofia iluamik takusinnaasimanngikkussiuk uanga aamma misilillaassuara. Sonjap utoqqatserpunga. Suliarisaa iluatsinngippat illit uunga sammitippat ilaa. Taava tassa pappialat imatut peqilaariarlugu maani sinarpiaatigut peqinnerata ammalortumik imatut toorniliulaariarluni. Taava tassa una imatut qanoruna? Imatut, ja, qaangeraanni una taava kiveriaannanngorpoq. Toorneq taamaalilluni pinngorpoq. Taavalu tassa ungaluusaa una suliarisinnaavarput. Ja. Kisianni suli naammassinngilanga. Tassami pisaritinnasiaasiit eqqissinaviannginnama allamik nalorsitsaalaassavassi. Ornilaariarsinga. Massakkut kisitsisinik pinngualaassaagut. Uani takusinnaavasi piareersarsimavakka kisitsisit katitassat plussigassat. Immaqa kina, immaqa Sonja qannerujuk illit aallartikkuit. Uani plussilaariakkit qassiuppat? 19-iupput. Aappaami. 20. Nikitinneqarsimanngippata. Taava tassa suliariniartussaassavagut. Taakkua plussigassat tamaasa 18-inngorlugit. Qulaani tassa kisitsisit pigivagut 2, 1, 9, 7. Taakkualu tassa takutereerpatit tassa 3, 12, 19. Kisianni 18-inngortinniarsarissaaq. Aamma ataaniittoq 18-inngortinniarsarissaaq. Periarfissarlu unaavoq. Kisitsisit ukua arlaat. Uanngaanniit ataaseq nuussinnaavarsi kanunga. Kananngaanniillu pikunga ataaseq nuullugu. Tassa paarlaassinnaavusi ataatsimik. Imaluunniit marlunnik taama oqartariaqassaagut. Tassalu taanna oqarta minutsit marluk iluanni suliariniarsarissavarsi. Nipilersukkamik, nipilersorusaajutigaluta eqqississillusi sulisissavassi. Takanna. Qanorsuaq oqaloqatigikkusukkussi takanna. Taava oqarsinnaavunga qulleq taamaalilluni iluatsippoq. 2187 tassa 18-iuvoq. Kisianni ajornartorsiummik pinngortoqarpoq. Tassa ataaniittoq massakkut qassiulerpa, Sonja? Ja, tassalu taanna ajorpoq. Kisianni tassa paarlaasereeravit allamik periarfissaqanngilaq. Oqarsinnaavunga qulaaniittut iluatsikkit. Ikiulaarlutit oqassaanga una uumisaarutaavoq. Aap, illimmi. Suli piffissaqalaarsinnaavusi, nipilersuisunnaanngilaq. Iluatsikkiartuaarlugu ingerlavusi oqarsinnaavunga. Ila uunartorujorujussuuvoq. Tassa paarlaassasi ajunngillat. Kisianni una suliassaq qinngasaarutaagami iliuuseqarfissaagut suli. Immaqa meeqqat isiginnaartut ilaasa iluatseqaat. Iluatsippat, ja. Aammami illit ilinniartitsivugut. Ja, Sonja qiviaannassavarma tunniutiinnaruit. Saperpiuk. Ja, qujanassusia taava imaallaat eqqissiallassaaguma. Tassami. Ja, tassa uumisaarutaavoq. Ajunngivissumik ukua kisitsisit paarlaappatit qulaat iluatsippat, kisiannili uani iliuusissaq tassa una ni sunngorsinnaava? Imatut killormut saatikkutsigu. Taava ajoraluanngilaq. 6 plus 5, 11 plus 3, 14 plus 4, 18. Taamaalilluni iluatsippoq. Kisianni tassunga eqqissiallappunga, kukkutitsinnassi eqqissinnaajugama. Nalunngilara taanna aamma nalorsitsaarutissaqartoq ataatsimik. Ja, uanga nalorsissavakka. Mukkuninnga. Ikitsisit atorlugit. Kipparissuaqqanik iliorassuunga. Kipparissuaqqat taakku. Angissusiat. Ikitsisit takissuseraat. Ukua iliorakkakka. Kiseriarussiuk qassiunersut takussavasi. Maannakkut kipparissut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, arfineq-marluupput. Taava ilissi kisitsisit pingasut allamut nuussavasi. Tassa tigoriarlugit allamut inississavasi. Taamaasigussi ukua arfineq-marluusimagaluartut tallimaannanngussapput. Kipparissuaq tallimaannanngussapput. Angissusia taanna angissuseriinnassavaat. Misileriarsiuk. Minutsit missaat saani misilissinnaavarsi. Ja. Tassa Aapilip torrallalluinnarlugu isserikatappaa. Aammami takoranikuugakku ila. Ja, ja, ajunngilaq. Taava immaqa taanna angut eqqartugaara uanga oqaluttuarilaarukku. Tassami. Tassa eqqartugassara Italiamiuvoq, Galileo Galileimik ateqarluni, 1500 qiteqqunnerata kinguninnguatigut inunngorsimavoq. Tusaamasaassuteqarpoq annertoorujussuarnik. Tassami pinngortitsisarsimavoq nutaaliorluni assigiinngitsorpassuarnik, aammalu ilinniarnertooqarfissuarmi ilinniartitsisuusimalluni professoriulluni. Ilaatigut tassa nalunaaqutap issartua atorlugu naatsorsueriaatsip assigiinngitsut pinngortissimavai qinngusiorluni. Kisianni tassa imatut angutaasimavoq uteriitsoq. Taamaattumillu ilaatigut paavip upperisanut akerliusumik isummertartutut nalilerlugu eqqartuussimavaa parnaarullugulu. Tassanilu tassa utoqqanngorluni sivisuaamik parnaarussaalluni toqusimavoq. Ulluinnarni nassaarisimasaani pinngortisimasaanilu puigorneqarajuttarpoq una. Immaqa takuinnarlugu suunersoq eqqoriaruminaappoq. Kisianni tassa iluamik misissuleraanni takuneqarsinnaavoq tassaasoq kissassutsimut uttut. Tassalu taaneqarsimavoq termoskop. Unalu tunngaveqarpoq uagut nalinginnaasumik kissassutsimut uuttuinitsinnut atortakkatsinnut, tassa grader Celsius, svenskip Celsiusip nassaarisimasaa. Immaqami tusaamassavarsi ilissi Aapilikkut kissassutsit nalinginnaasumik marlunnik uuttueriaatsinik atuilluni uuttorneqartarput. Aappaa tassaalluni grader Fahrenheit. Fahrenheitiugaluarput tyskisut. Kisianni tassa eqqumiikkaluartumik taanna kissassutsimik uuttueriaaseq Fahrenheit tyskit pinngortissimasaa. Tuluttut oqaaseqarfiusut nuna kisima atorpaat. Sinnerisali tassa uagut nalinginnaasumik atuarput grader Celsius atorlugu. Taamaattumik ilaatigut paatsuisoqartarnera tupinnanngilaq, tassami grader Fahrenheit aamma grader Celsius nikingasorujussuupput. Taamaattumik Amerikamiut nunatsinni tikeraarluni atuartoq ilinniartitsisumik oqarpat ippassaq atuanngilanga 104-nik kiaqarama. Taava tassa ilumoortunnguakkuluussaaq, tassami tunngavigissamiuk Fahrenheit. 104 Fahrenheit tassaagami 40 grader Celsius. Aammalu tassa paatsuineq suli annertunerusoq immaqa pinngorsinnaassaaq, Europamioq imaluunniit kalaaleq. Tuluit oqaasii atorlugit oqaluffiusumi nunami suliartunngitsoorsimalluni utoqqatsissuteqassapput oqarluni ippassaq 40-rsiorama. Taava naamik upperineqarnavianngilaq, tassami taanna 40 grader Celsius imaluunniit 40 grader Fahrenheit tunngavigutsigu taava tassaaginnarami 6 grader Celsius. Tassa nikingasorujussuupput. Maannali una uterfigilaariartigu tassa Galileo Galileip termoskopia. Massakkut imermik kissartumik ikigutsigu. Taava qanormita pisoqassava, Aapili? Tassa uuma takusitaa tassaasarpoq. Pullartap appasinnerpaap nivingasua kisitsit tassaasarpoq. Massuma kissassusaa. Massakkut imermik kissartumut ikivara, aalatilaartariaqassavara taamaalillunga uani ukua puttalaffigisaa taanna sunnerniassagakku. Takuat kiviorarlutik aallartitereerput. Tassami attorukku oqarsinnaavunga ukua tamarmik kivisariaqassasut. Uuttortarpaami 18 gradiminngaanniit 26 gradimut, unalu kissarneroq 26 gradimik. Galileo Galilei ilumoornersoq takulaariartigu aalaterlugu sunnerniarsarivara una. Allaallu immaqa imatut kueralaarlugu. Taamaalilluni una imerpalasoq iluaniittoq sunnerneqarniassammat. Tassalu tupinnartua uaniippoq. Eqqarsaatigissavarput uani pineqarmata inuit atortorissaaruteqarfiup siunerujussuarni inuusimasut. Tupinnarpallaanngilaq ullumikkut atortorissaaruterpassuit atorlugit naatsorsuisinnaasut, ilaa. Kisianni tassa Galilei upperineqassananilu avatangiisiminit assigiinngitsorpassuarnik saqqummiussaqartarsimavoq. Uangalu oqaannartariaqarpunga. Uggornassusia uanga nassaatuakasikkaangama sunaaffa allat nassaareersimagit. Tassa aana una aamma taamaappoq. Isumaqarpunga uppernartumik takutillugu ilumut Galilei ilumoortoq. Imerpalasut assigiinngitsut kissassutsimik nillissutsimilluunniit malussarissusaat assigiinngitsuuvoq. Taamaattumik aamma ilaatigut orsussaq, uuliat assigiinngitsorujussuusinnaasarput ississuseq, kissassuserlu apeqqutaasut atuassiaallutik. Yes, neriorsuutiginikuuara naggataarutigalugu erinarsortitsilaassallunga. Imaluunniit erinarsugassannguaq sammitilaassallugu. Tassalu isiginnaartusi ilissi peqataajumagussi. Taava fjernsyni isiginnaakkassi saava tungaanut inissiinnassaasi. Una erinarsuut. He's got the whole world in his hand. Tuluit erinarsuutinnguaraat imatut isumaqaannarpoq suunngut tamaasa assammiorai imaluunniit itumammiorai. Erinarsuutinnguit tamarmik tillerneqartarput, takteqartarput, uumallu erinannguup erinaa tusarussiuk tillernera nannilaassavarsi. Imaapporlu. He's got the whole world in his hand. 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 Allamik ilaqanngilaq. Tulliani aallakaatitsilerutta. Erinannguaq taanna aallaavigalugu pinnguaasiussaagut. Tassami tillernera takutereerlugu pinnguaasiarisinnaavara oqarlunga: Uanga maanna ilissinnut aqutsisuullunga. Iliuuseqaruma soorlu imaallunga. Erinarsorlungalu: He's got the whole world. Taava imaaleqqaguma, taava ilissi erinarsoqataanasi in his handip tillernera tusartiinnassavarsi imaallugu. Soorlu taava assersuutigalugu imaaliguma. Taava ersaartarasi erinarsussavarsi in his hand. Imaalerluni: He's got the whole world. He's got the whole world in his hand. Taava ingerlaqqikkuma, taava soorlu ima oqarsinnaavunga imaaliguma. Taava erinarsuutigalusi ersaartassaasi oqarlusi: In his hand. Tulliani nangissavarput pinnguaq taanna takisoorujussuanngortinneqarsinnaammat. Aqutsisulersorlugu assigiinngitsunik, tassami ilaatigut eqqartussagatsigu nipilersortartunik aqutsisuunerup imaannaannginnerujussua. Aammalu erinnat assigiinngitsut tillernerat, tillerneqarnerat aammalu pinnguaasiarineqarsinnaanerat. Naggataarutigeqqilaassavara. He's got the whole world. He's got the whole world in his hand. He's got the whole world. He's got the whole world in his hand. Takoqqissaagut, ajunnginiarisi. Maannalu tassa naammassivoq, maannalu tassa naammassivoq, sanalullutalunia qorsortaa, sanalullutalunia qorsortaa. Taamaammat peqataasimasugut, taamaammat peqataasimasugut, oqarpugut maanna ajunngikkisi, oqarpugut maanna ajunngikkisi.